Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Kuna kumtiliza kuntandile ndinu wadala. Kuli Minister of State kuna si choncho. Kuli Mayor na si choncho. Anthu asewa ngakuti ku Central Region si choncho. Ndikufuna ndi Amerika sana iwale. Anthu aku Central Region siko makwambiri. Munavana mwa unyinji si choncho. Amati kuna nkwao anayiona. Jadi funani nane kuti professor wabwera. Bachana lonjeza kuti federalize 30,000 muntu mwana. Akubwera pasajeda apa si choncho. January skulu za ulele sikutani. Chimango kutoka ku Zambia kuyamba kutani. Kodi si jambo chipa chimanga choka kuno. Apita oye. Ndiye malingana ni nthawi. Tanena kuti amene amati kuno nkwao ku Central Region agodera chokazinga si choncho. Awana mpira. Tamenya atu namba 11 Messi so yali apa namba 10. Namba 10 wakuno ndi VP yali apa si choncho. Ashakwera ndi sura itwala chani. Apita oye. Malingana ni nthawi siko makwambiri. Jala mama. Zili bwinat. Tuologe malire sopano. Walemekezeka Maina Chuma. Mzimai. Chili ndete. Hii. Pali mpwepa hapa. Chala mwamba. Apita oye. Tandile siza oye. Liyongwa oye. Ule mundi pelenge kwa inu wa Vice President Honorable Alfred Gangata MP wa kuntandile. Komaso amene ali Minister watu sokuno si choncho ule mu Deputy Minister Homeland Security Bambo Chisale, Regional Governor, ma MP wonse amene mwabwera pano makansala amaindi a Bambo anyamata ndi asungwana moni wonse olemekezeka amaindi a Bambo ine sinditalikisa ulendo watu walero ndi obwera kuzakuthokozani anthu akuno kulilongwe kuti zikomo munamvera zimene tinapempha kunena kuti pa 17 topse tikavotere Professor Arthur Peter cholinga chathu timafuna kuti Malawi uja ananunkha uja Malawi atani kodi asithe lero zipaso sizikuoneka apita oye Amalawi ndibwerezenso kuti zikomo kwambiri voti yanu inagwira ntchito ambuye azikudalisani ulendo wakukenani tautani kodi kuyamba apita oye ulendo wakukenani tauyamba anzathu aja anali mbomamu anzathu aja amangozipangira kukhutisa mima zawo zoti akumbukire kuti anthu akumuzi amafuna kudya analibe nazo ntchito anthu timagona ni njala kumadya achiteze iwo mima zawo zikutani kodi zikukula adakali pomwepo amati padakafunda panajiwisa dadi gawu akumva kutentha akudyesa mimba zawo ife tikuvutika lero apezeka ali kunja kwachani kodi kwaboma mwambi wa lero ndipate anapata bala alephera kuyendesa ziko angopata bala kupita kwakhapa sikwawo apita oye azimayi mwakonzeka apita omwe waona apita omwe chitoza wapita apita omwe waona apita inu chitoza wapita ani wakaduka suja iwe suja umanama waya ani wakaduka suja iwe suja umanama linasawina omene onjoya alula mula topita tikatere pojonga tikatere
zilipo tati ndiye ukakagurua yedo samadike buri mwana agone yani kongo ufuna kuchairatu basi amina oye tingalule sangolule chisale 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 katundu mambo chisale chisale olemegezeka pepani nali chisale ndino olemegezeka TBB oye TBB oye ule mwanu honorable minister Komanso vice president waguno ku Central Region Bambugangata ule mwanu alaji advisor wa bwana Mai na Juma Komanso mai watu amene anaomberedwa bankono Mai Brenda musadanda ule mawa ndikumanga muntu amene anakuombera ndipo tibofe muziwa kulinda mma ndipo sindi munyengerera ayi palibe munyengererana kumangana ikadina ine sindi kumanga muntu ote wako fribe ndikukutsimikizirani chitetezo dziko muno chibwerera mmene chinalili mafumu nkhuku mukagoneka banja na ife ngati tili pampanopa siziteka kuti muzibereranso nkhuku ndi ng'ombe siziteka zimene ndanena mawu awa amayi Brenda awa chifukwa lerolo mmene kwangocha tambira dzulo ine namukito kutukwanidwa ndipo tatukwanidwa chifukwa cha anthu azikwanje mwatulutsa anthu chifukwa cha chani ndikuwuzani mawu awa dziko lino limayenda ndi malamulo ndiye chifukwa choti imayenda ndi malamulo anzathu akhoti tisapange blame ayi ndipo musapereke blame kwa akhoti iwo amapita kukaona malamulo akuti chiyani ndikudziwa mkwiye wanu ukumakhala onena kuti kodi lamulo lilangochoka pawa okha nanga pachisalepa lidapita kuti lamulo ndikumadziwa koma musadandaule chitetezo tikutetezani ndiye ndinene amene mmakonda kuba nkhuku zanu katengeni makiyi zakuba zimene munabazicha mukabweze ndiye mukakhomere kuti iya ikatundu wanu ndi uyu ndakhomera katengeni mmene mudachitira sitilola kuti anthu avutike azunzike ndikukutsimikizirani mumve mu mtima mwanu kulibe makiyi panopa kuyambira lero ine ndamukito tukataya nyanja ndipo tikataya atataya nonse amene mmakonda zakuba siyani tiyambe moyo wina anyamata athu a TPP ife tiyeni tikhale ndi mtima odekha tisatutumuke tetezani alembedwa kale zonsezo ndi ulamuliro wapita muthalika ine msonkhanosi wanga ndiubweze kwa mwini wake kuti akulankhuleni ndikubwerezanso apolisi kuyambira mawa kupita uko akuyamba kugwira ntchito yawo musawade apolisi musapute mwatukwana kokwana mwanyoza kokwana pano yakwana nthawi wa polisi agwire ntchito ndipo timuuzanso kuti amwene munthu akakudererani usani force ziko mukambira ambuya kudalitseni ziko chalo mama yako mama zilibon halina rolina ndimepese olankhula nalipo gulu koma chifukwa cha nyengo tinapemphedo kuti mwina tiduleko mutikhululukire koma mwana Minister of State koma Vice President ndimafuna ndikuonetseni pano pabwino ma MP angapo ochoka kumulanje maiti atangoyimbira pompa cha bwana koneni akuphalombe South komanso tili ndi honorable Liwonde tayimirirani mnyamata wathu
MP watu komanso tine MP wakunsheu ona bonoma ni chisale taimilira natakone tilisoni mana watu a personal assistant wanu lelada wina onabo kushakala kumulanje mwana buka taimilira ngani mulira kuoneni bwana zikomo heti DPP wae ndawi na George Dili ndawi na yadani bela na gomba bwela tie abino siko mwana wanga Chala mwamba nanga siba charida tiliza na nanga ulowa mboma ni masewe nde uri jitili jina tiliza Chala mwamba DPP oye Professor Asa Peter Mtarika oye Mnyamara watu Mbambande Minister of State Vice President pano pachigao chapakati MP Wamsiriza Mtandile oye ule mwabadela inu anduna David Minister ona maboji sale mwamvarume na marokotera abe ine ndiwandale mkulu amene ya magamba asosa uminister pompano DPP oye komanso inu INGC members wonse Brenda Nanzanu wonse a Vice President Afford Osa Iwala a Director Amai Maikunje ndiko mili yose ya regioni DPP oye ine chifwaja nthawi tachedwa sichoncho okamuto matuka chedwa usamadikire mwana agone koma mene mwana azigone wechidwe ikhalera tani ita DPP oye ukakhala mchewa rumadziwe nanga wangoti bwero gonu mari nchitokuuza kodi susiyapo chani vano ndeu DPP oye ine bwana ntchito yanga ndiyochepa yofuna ndidzutse a Vice President chifukwa lero tsiku la chisangalalo sichoncho koti lidanena kuti zotsatira zakuno Electoral Commission alengeze ulengeza kuti wona wabogangata ndamene adapambana kuno DPP oye inu ona bogangata adalibe nthawi yochitira kampeni lero linolo timachita ndale za Central Region tayenda pena paliponse kumchinji kukasungu kudowa kunena monenetsa mkulu amene isi munthu osewera naye pandaleya DPP oye amasowaso osabwera kuno koma ida alipo ntchito imene amatani kodi amagwira ndikuthokozeni anthu akuno kumtandire kwa msiriza kuti munayesetsa kupereka mavoti kwa mkulu amene lero munaona mene timabwererawo ndi mene timapangira kampeni zikusiyana ngati mwina wena mungamanamizane kuti chifukwa chotiona bogangata talowa mboma alubweretsa zinthu zodula kuno inu ndi mboni tinabwera pano simnazione simnaone kodi lelo ndikuti niti tathokoza profesa ena ananena pano kuti profesa amadziuyamika nanga zokoma zipotsema pamene pana kumpatsa Minister of State ali mu office mwa president ife achigawo chino chapakati kumtima kumbe kodi zimveka bwinobwino kumtima kwathu kuli chani kodi kampeni yathu ndikuthokozeni ona bojisali ona bona chuma kwose kumene timayenda tiya amapezeka
Anthu okonda chipani ife timawadziwa. DPP woye. Ena amene apeza mwayi panopa kupatsidwa mwayi m'bomamu akapanda kulemekeza chipani. Ine ngati regional governor ntchito yanga kwauza profesa kuti chotsani. DPP woye. Anthu azikonda chani kodi? Chipani. Inu atsogoleri amene muli apa mwakonzekera kupindula mboma liliro. Ntchito zimene zimalembedwa alowenda ani kodi? Ndiye ena azili bize zikwira. Ife tungokuonani tu. DPP woye. Tungokuonani. Uthenga wina midzimu dziwanishi kuti boma lidatani kodi? Lidasinda. Kwani mafumu yena akumalankhula mmaliro. DPP woye. DPP woye. Kwani mufuna ndichiluwa uzajisale? Zimakhala choncho? Fumu yojonjera. Boma likangosinda amayangana kuti? Timamva wena pamaliro akulankhula kuno. Akuti mafuta yopempha sadzola m'matako. DPP woye. Muthe kuti regional governor amamva ziti? Zitheretu. Zimenezo zidani kodi? President da professor sichoncho kodi. Bwana lero tukondwera nani? Tsiku la lero ndilanu ndikudziwa kuti mukhala pasi ndi mafumuwa nangati zachilengalirawo chako ng'ombe. Koma lero ndimatsangu onetsa kuti khoti lidanena izi. Koma tsetsende tichitobwera sichoncho. Ndikufuna anthu afuna dansi akufuna sochitu kukonzike mmanenera muyambepo. Ndimati ndikupempheni ndi mawu amenewa muime pano kuti mupereke moni chifukwa zathu zojambula akuti nthawi yatha. Nyimbo azimayi kapena DJ nyimbo zikoma kwambiri. Kumva panyo kaone monka kunyoza yo Ukulero ndiye alipaiti wambolero Sama imani ni mulungu Mawala monka nalikisa Samala uti samala Nibangama Mwala umena misiri Omoka nyumba na ukana Pero limutaonani Wasanuka mangoja Kaini Waka wadapa abero Chaka nijino Mahetapo nika kutipu Yashuta Loto nilingati me sifelapo Ola wena ikonde siku linetame Anaiwala kuti mai susochera Kuteka mwina sati wakuti maloto sabirana Kunyumba ya mfumo kumagiza Alipacheka kumbuliza Umaisa kukia kumaliza Umamba kule mulungu Wakoteka Mili Nakumologera Mili Nonoga Msabili Mafuto watonga Mili Kalangia ukumva Bantu waona Mwaka kunyoza Utilero Mili Alipachi wakolero Sama ibani ni mulungu Mawala muntu nalibisa Samala uti samala Nibangama Mwala umena misiri Omanga nyumba na ukana Ero limutaonani Wasanuka wapangoja Kaini Wawadapa ane Chaka nijino DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Bila Mutharika oye! Mawala muntu mukadana wodi. Ulemu mafumu nose muluko mwatelemekeza mwandolo mwanu. Ulemu ati enjewa mwandolo mwanu. Sinyo Tabango ulemu wanu.
Regional Governor Debbie Kambalame Mlandole Mwanu, Agaunyolo Roman Kisale Mlandole Mwanu, Ndiena no sebabula kuno Mlandole Mwanu, Akoko Mbaraliga Asaonda Ndagona Domeneko Mlandole Mwanu, Komanso Koko Chikoneka Eneko Maloano Mlandile Ule Mwanu. TPP oye! Ndabwera somadola ready. Tidabwera pa uzango mphandiro MCP sina chote. Komanso azama mkemba nyimbo kuna ina yake tu. Mungiti wameneyo mumatisha ndi baja. Mugane nezona kubomako ife sidi kufuna zulu babonzi kibali orage jagwera TPP oye antakutendema ndiwaza kwambiri ino matha inu mukutswa chani a Professor Athabira Mutharika adabwera pano adandiuza kuti VP ine mwanga mose ndapangandale mukundiva koma zimene zona kuntandire mwanga sinanani kodi anabwera pano Professor Athabira Mutharika anachitira umboni ndiye ine nthawi yoyendayenda kutsapanga kampeni kuno ndinalibe timapeza mavoti a Professor Athabira Mutharika mawa masana madzulo kuyenda sembe chonino to make sure kunena kuti pita anani kodi apita sana nani anawireti koma kubwera kuno zimadivuta tinapanga kampeni the last 5 days yomalizire nini anzathu amaenda kuno kupanga chilichonse amene kupangacho ananani kodi koma kumwamba ukalemba makhabalani kodi anhakuntandire ndikuthokozeni kwambiri vula ndimene pakasanje adi mpaka kutumiza vula kuno password zonsezi koma ifenera kuti yayi tili nawo akuluakulu nawo sagwira ntchito agwira ntchito eti TPP oye ndisanamalize nafuna ndithokoze amatevu mwaso akampani ndabwani kuno amatevu komanso akambalame munthu utsokha uthokoza pa moyo wa munthu eti kuti ine mundale ndikhwime ndi magavana wa Central Region amene akhala ndipanga advise kuti mbale wanga ndikuona ngati mwana wanga ndale ndi matere ngati ufamira patsogolo ndi ndale koma tipange zoterezi ine ndili pano kwayamika Kambalame apa ambuye kusonga ndi moyo utali chifukwa makhala nane kumandunikira kuti tiyendeyo mchimundale mundu sadzukisale bwene pafupi pano maina chuma a Brenda Saidi ndikufuna mbwere pano anthu aone pasento choti pano amene mbatoti maka kampeni amene maka kampeni ndameririwa nofu tikuvana maina chuma wakwawo kumwera uko kumana asankho dzakugwira ntchito pachigawo chapakati pano kuti peze mavoti ambiri anthu osadzikonda amenewa ambuye awatsogolere TPP oye abwana adisankha ine Committee of State mudava mmene ndinkalumbira kuti nthandiza chinyamarano sichoncho ndiye ndifuna ndilongeze panena kuti amalize 5 years akonza dziko la Malawi ndikunena pano mafuta ali ngambwingambwi fertilizer so nayenso andakugula pakali pano moyenderera nayonso vula yataniso kodi yayamba kunaitse kuposa amenepo ndimafuna ntelo kuna kuti moya kunjaku ngoma muli anthu ena amene apatsira maudindo mamwayi chifukwa cha mabodza kwa Professor Athabira Mutharika koma palibe ntchito amene agwira tikukutsala kumene kweko musiya zopusaso mukapitiriza titumiza nyamata ndinanyamata ambiri akonyamata mafisi mwanu tikufana zimene zoni ndinanyamata akundatumiza akunyamata mafisi mwanumo chimwana chimene musilecho anyamata amene agwira ntchito akwena apindule
GBB wewe nsanze ile professional kutiko mimi nimekuashia mlango kutiko wenu yo mimi nimekuashia mlango kutiko wenu yo and hope panachi bwana musesi menezo musanamiza professor after machiro direct GBB wewe tukunena banena kuti chintu chitachivutikira ifeyo zopusa zomuseli kumene kwakumusireni oyasanatao mabodza kwa bwana tikudziwana akanyamana ambirimbiri amene avutika pano tikuwaona aliyense akona apindule tikufana kwadi achisale lundira lili mkati anthu amene ali mentchito tathandize tukufana tu alimo anthambi ya branchino kwa kufutika nawo sana pindule tukufana GBB wewe ine bano na wina ngare pihati ambaye anthamutandira ambaye tsogolereni nde wina ana avile kumeka kuonana kuti ine ndaluza akuti ayi kunalisira kwa zambiri mbiri arona ngaleka nde ine madana kundibusitsa nabilo kocho kadandaula kuti taona ni zinthu izi zili modani mwachisomo cha mulungu khoti linagamulo kunena kuti nawe ine ndine megi iulutse zimene kodi zimenezozo ndipo ine ndine MP wakuti kodi wakuno GBB wewe MP wakuno ndi nani kodi ine komanso ine ndimathokoza Peter Banda kansa ali kuti bwera kuno Maimedi bwera kuno GBB wewe kuno uyu ndi kansala wakuntsiriza kweti awa na kansala akuti kodi akuno koma ndinaona kuti anthu wamwe mmodzi akhale kansala ndinakambirana amayi omwe athokoze kwambiri adati ayi bwana atsogole Peter Banda eti mayi wanga chikondi ndipanena kuti ayi Peter Banda atsogole koma ine ife yothokoza kuti ndili bize kupanga mavoti apite Montani ka Central Region amene amayenda kuno na nthawi GBB wewe kusesa mambira nyumba eti kumaliza chani kodi ndenda mbokosa kuno napatsa ndatezo kuti akhale meya uyu ndapangira kampeni mpaka orani kodi wawina kuleloko mbendera ya meya petu ndiliso kuseneso kuliso kodi sitsukuwa makono enebo nde chilikuwa kunoko mafumu akugo chigoneka tikonza konse kuno misewu milato chifukwa cha anthu amenewa tithandizane kuti mpaka anthu chikule kuno komanso ndikumva akuti fertilizer akachimanga chobwera ndenda MCP amene mupanga zolembalema musiretu GBB wewe mafumu kumeneko mulembe anthu awawa pressure a DPP wabe kulandira amenewa nawo asangalale GBB wewe sakre chifuyona kuti nthawi tilibe komanso kwatidera ndimona ngati kuti tikozenso msonkhano wina tizabwere mokungana reti komanso kuonjezerapo kubwera Christmas anthu anga ndikutsala mwandivolera kuno kweneyo tikuvana ndikusamalani GBB wewe GBB wewe ambuye akutsogolereni nonse mbwerere m'manyumba mwanu ndinadza gwada pano kumpempha mulungu landithandize tinadzayimba nyimbo pano ya ulemerero a DJ tatika nyimbo imene ngamuli nayo
Malanda bepa mulungu ine pano kuti ambeda litseni. Ndifandi wine. Antakona ngati kusewera. Mulungu sasera samasena yeye. Aliyesu Aroma 10. Aliyesu amene amakhulupirira dzina la Yehova sadza ichitira manyazi. Ine ndi mboni mulungu andilemekeza. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.